Édipe roi. Édipe à colonne. Antigone. De Sophocle. Traduction Jacques Lacarrière. De tous les prodiges de ce monde, le plus grand prodige est l'homme. De tous les prodiges de ce monde, le plus grand prodige est l'homme. Antigone. Réalisation Georges Perrault. Ismène. Ma sœur, mon sang, mon cher visage. Combien de temps Zeus va-t-il alourdir notre vie des malheurs légués par Édipe? La honte, l'infamie, la douleur, la malédiction. Tout cela, nous l'avons subi, toi et moi. Et voici maintenant cette proclamation que le chef vient de faire circuler dans la ville. L'as-tu entendu? Ou ignores-tu encore les mots nouveaux que nos ennemis préparent à ceux que nous aimons? Non, je n'ai rien appris sur ce que nous aimons. Rien de bon, ni rien de mauvais, depuis que nos deux frères se sont donné la même mort, le même jour. L'armée d'Argos est partie cette nuit et je n'ai rien appris de plus. Rien d'heureux ni de malheureux. Je le pensais. C'est pourquoi je t'ai mené hors des portes de ce palais, pour que tu sois seule à m'entendre. Qu'y a-t-il? Tu sembles troublée, je le vois. Apprends-le. Créon accorde l'honneur d'une tombe à l'un de nos deux frères et le refuse à l'autre. Et Théocle vient d'être enseveli selon les rites et la justice pour être honoré chez les morts. Mais l'autre, Polynice, le malheureux, nul n'a le droit de l'enterrer, de le pleurer. Il doit rester sans sépulture et sans lamentation, comme une proie offerte en pâture aux rapaces. Voilà, dit-on, ce qu'à toi comme à moi a prescrit le noble Créon. Il va venir lui-même le faire savoir ici, pour ceux qui l'ignorent encore. Et il n'est pas d'humeur à plaisanter. Celui qui désobéira sera lapidé par le peuple en pleine ville. Maintenant, tu sais tout. À toi de montrer si tu es digne de ton sang ou si tu le renies. Mais en quoi, pauvre sœur? Si les choses en sont là, que puis-je faire? Bon gré, mal gré? Vois si tu veux agir et peiner avec moi. À quelle folie songes-tu donc? À transporter le mort avec ton aide. Tu veux l'ensevelir malgré l'interdiction? Il est mon frère. Il est le tien, tu n'y peux rien. Je ne veux pas que l'on m'accuse de le trahir. Mais puisque Créon l'interdit, malheureuse.
Créon n'a pas à m'arracher mon frère. Ma sœur, je t'en conjure. Rappelle-toi notre père. Pense à sa mort horrible, infâme. Pense à ses yeux qu'il s'est crevés lui-même de ses propres mains. Pense à celle qui fut sa mère et sa femme et s'est ôté la vie par les nœuds d'un lacet. Pense à nos frères, nos 2 malheureux frères qui s'entretuèrent le même jour de leurs mains fratricides, et à l'horrible mort qui nous attend si nous désobéissons à Créon maintenant que nous voilà seuls. Car nous sommes des femmes. Pense-y. Nous ne pouvons lutter contre des hommes, et puis nous sommes entre leurs mains. Nous devons obéir à cet ordre, et même à de plus durs. Que les morts sous la terre me pardonnent. Mais puisque la force m'y contraint, j'obéirai à ceux qui nous dominent. À quoi sert de tenter l'impossible? Alors oublie ce que je t'ai demandé. Même si tu te décidais à m'aider maintenant, cela ne me serait d'aucune joie. Fais comme bon te semble. Moi, je vais enterrer Polynice, et ma mort me paraîtra belle si je dois en mourir. J'irai m'étendre près de lui, aimé de mon frère qui m'aime comme une sainte criminelle. C'est à ceux d'en bas qu'il faut plaire, à ceux près desquels on repose à jamais, et non à ceux d'ici. Libre à toi de mépriser ce que les dieux vénèrent. Je ne méprise rien. Mais je n'ai pas la force de me dresser contre toute la ville. Alors abaisse-toi. Moi, je préfère élever un tombeau pour mon frère. Malheureuse que je tremble pour toi. Ne t'inquiète pas pour moi, ménage plutôt ton avenir. Au moins, ne dis ton projet à personne. Tais-le et je ferai de même. Crie-le, au contraire, je te haïrai davantage si tu le caches, au lieu de le crier à tous. Ton cœur brûle alors qu'il devrait se glacer. Ce feu réchauffera ceux à qui je dois plaire. Mais sans ton pouvoir, toi qui veux l'impossible. Quand plus rien ne sera possible, alors je tomberai. Tu es folle de vouloir ta chute. Continue à parler ainsi, et tu auras ma haine, tu auras aussi celle du mort, et il aura raison. Laisse-nous donc affronter le danger, moi et ma folie. Je serai sûre au moins de ne pas mourir dans la honte. Va, puisque tu le veux. Ceux qui t'aiment t'aimeront toujours, même quand tu délires. Soleil qui darde ta lumière sur la ville aux 7 portes. Œil grand ouvert dans l'or du jour, tu t'es levé sur les eaux de Dircée. Et l'Argien s'est enfui, L'homme au bouclier blanc. avec ses troupes et ses armes, dans la débâcle de ses chars. Polynice l'avait amené jusqu'ici, porter la guerre sur notre sol, et dans le haut du ciel, il lança ses clameurs, comme un aigle planant sur nos têtes, couvrant notre pays de son plumage immaculé, de ses armes sans nombre, de ses casques, aux crinières de neige. Il planait sur nos maisons, Sur nos murailles. et sur nos 7 portes béait son bec hanté de lances meurtrières. Mais il partit sans s'abreuver de notre sang, avant qu'Héphaïstos ait livré nos remparts à la flamme des torches. Tant la guerre éployait son tumulte partout. Tant le serpent est difficile à vaincre. Zeus déteste la prétention, les lèvres insolentes, et quand il le vit s'avancer, torrent bruissant d'or et d'orgueil, de sa foudre il le frappa sur les remparts, au moment même où il criait victoire. Et l'homme foudroyé s'abattit sur le sol. Celui qui prétendait incendier notre ville. Qu'il embrasait d'un vent de haine et de folie. Telle fut sa fin. Et pour ses compagnons, telles furent les horreurs de la guerre. Devant les 7 portes, les 7 chefs,
face à face, remirent entre les mains de Zeus leur butin triomphal, à l'exception des deux vaincus, de même père, de même mère, qui de leur lance fratricide partagèrent entre deux la mort. Mais la victoire... L'éclatante victoire est venue récompenser Thèbes. Les combats ont cessé. Mieux vaut les oublier. Et devant les temples des dieux, allons chanter. Allons danser, et que Bacchos fasse trembler le sol de Thèbes sous ses pas. Voici le roi de cette ville, Créon, le fils de Ménécée, nouveau meneur pour les nouveaux destins préparés par les dieux. Qu'a-t-il en tête pour nous avoir convoqués ici même? Nous, les vieillards, qu'a-t-il donc à nous dire? Je sais que vous avez toujours fait preuve de sentiments respectueux et loyaux à l'égard de Laios et du trône royal, puis à l'égard d'Édipe, quand il sauva la ville, et après qu'Édipe eut disparu, à l'égard de ses fils. Maintenant que ceux-ci ont subi à leur tour un destin identique en tombant sous les coups de leurs mains fratricides, c'est à moi que reviennent le trône et le commandement, puisque je suis le plus proche parent des défunts. Mais comment pourrait-on juger l'âme d'un homme, ses sentiments, ses intentions, tant qu'il n'a pas connu l'épreuve du pouvoir ni édicté des lois? À mon sens, tout homme qui mène une cité et qui, par lâcheté, tient sa langue enchaînée au lieu d'exécuter ce qu'il pense être juste, sera toujours pour moi un être vil. De même, quiconque préfère quelqu'un d'autre à son propre pays. Zeus, à qui rien n'échappe, en soit témoin. Je ne puis me taire quand je vois le désastre approcher de la ville et non sa délivrance. Et c'est pourquoi je me refuse à appeler ami de la patrie celui qui est son ennemi. Car je sais que cette patrie est notre seul salut et que si elle vogue à bon port, nous n'y aurons que des amis. Telles sont les règles, grâce auxquelles j'entends redonner à Thèbes sa grandeur. J'ai donc pris les décisions suivantes à propos des deux fils d'Édipe. Éthéocle, tombé glorieusement pour la cité, aura les honneurs du tombeau, comme il se doit pour un héros mort au combat. Mais son frère, Polynice, qui est entré d'exil pour incendier et saccager la terre de ses pères et les dieux de sa race, boire le sang de ses propres parents et les réduire en esclavage, Polynice n'aura pas de tombeau. Je l'ai fait dire par toute la ville, il n'aura pas de champ funèbre. Et son corps restera sur place, sans sépulture, à la merci des oiseaux et des chiens. Mon estime n'ira jamais aux pervers, mais aux justes, à ceux qui se dévouent pour leur cité, qu'ils soient vivants ou qu'ils soient morts. Il est en ton pouvoir, fils de Ménécée, de décider qui est l'ami et qui est l'ennemi de la cité, et d'édicter les lois qui te conviennent à l'égard des vivants et des morts. À toi donc de veiller à ce que mes ordres... Confie cela de plus jeune. Je viens de poster des gardes autour du corps. Alors qu'attends-tu de nous? D'être ferme envers les rebelles. Je ne suis pas fou, je n'ai pas envie de mourir. Tu as raison. La mort serait le salaire du rebelle. Mais l'appât du gain a déjà perdu tant de gens. Roi, je mentirais en te disant que j'ai couru jusqu'ici à toutes jambes sans prendre la peine de souffler, car bien des fois je me suis arrêté en cours de route pour réfléchir, prêt à faire demi-tour en me disant sans cesse « Pourquoi courir ainsi quand tu vas vers ta perte ?» Quoi, tu t'arrêtes? Et si Créon apprend la chose par un autre, à coup sûr c'est toi qui vas payer. Ce faisant, je n'avançais pas vite, et bien que la route fût courte, elle n'en finissait pas. Enfin, j'ai décidé de continuer de venir ici te trouver et te faire mon rapport, même s'il te paraît bref. Après tout, me dis-je avec espoir, arrivera ce qui doit arriver. Mais qu'y a-t-il qui t'inquiète ainsi? Parlons d'abord de moi. La chose, je ne l'ai pas faite. Et je n'ai pas vu qui l'a faite. Ce ne serait pas juste que ce soit moi qui paie. Que de précautions pour envelopper cette chose. Tu as certainement du nouveau à m'apprendre. Le danger incite toujours à la prudence. À
Alors parle. Après, tu pourras t'en aller. Je parle. Le mort, on vient de l'enterrer. Et puis on est parti, après l'avoir couvert de terre sèche et accompli les rites. Qui on? Qui a osé cela? Je ne sais pas. On ne voyait ni coup de bêche, ni trou de pioche. Le sol était dur, sec, intact, sans trace de roue, sans marque aucune. Le premier qui prit la garde vit la chose et nous la montra. On en resta bouche bée. Le cadavre n'était pas enterré, mais couvert d'une fine poussière, comme pour empêcher la souillure. Aucune trace de fauve ou de chien qui aurait pu venir rôder sans même toucher au corps. Alors, les injures commencent à pleuvoir entre nous. Chacun accuse l'autre. Pour un peu, on se serait battu et personne pour nous séparer. Chacun pensait que le coupable, c'était l'autre, mais rien n'était certain. Chacun jurait ne rien savoir. On était prêt à prendre en main des fers brûlants, à marcher sur le feu, à jurer par tous les dieux qu'aucun de nous n'avait rien fait ni rien vu. Pour finir, car tout cela ne nous avançait guère, l'un de nous dit une parole qui nous fit tous baisser la tête et nous glaça le sang. Il n'y avait rien à répondre, ni rien à faire de mieux. Cette parole, c'était qu'on devait te rapporter le fait sans rien cacher. Alors on tira au sort et, avec ma chance habituelle, c'est moi qui fus désigné. Me voici donc bien malgré moi, je te l'assure, car on n'apprécie guère les porteurs de mauvaises nouvelles. Roi, et si cela était l'œuvre des dieux? C'est la question que, depuis un moment, je me pose. Tais-toi! Avant que ma colère n'éclate contre toi. Serais-tu aussi fou que vieux pour prétendre que les dieux s'intéressent à ce mort? Quoi? Ils traiteraient en bienfaiteur celui qui est venu pour incendier leurs temples, leurs offrandes, détruire leurs lois et leur propre pays. Quand as-tu vu les dieux honorer les rebelles? Non. En vérité, il est dans cette ville depuis un certain temps des citoyens qui murmurent en secret, qui dressent la tête, qui renâclent devant le joug et refusent de m'obéir. Ce sont eux, je le sais, qui ont payé les gardes et manigancé cette affaire. L'argent est le pire des fléaux qui ait atteint les hommes. Il ruine les cités, chasse les citoyens de leur foyer, pousse au crime et à l'impiété les gens les plus honnêtes. Mais ceux qui se laissent ainsi corrompre sauront à leur dépens que le châtiment n'est pas loin. Aussi, écoute bien le serment que je vais te faire, moi qui respecte Zeus plus que tout. Si vous ne trouvez pas celui qui a enterré Polynice, si vous ne l'amenez pas ici, devant mes yeux, vous mourrez. Non d'une mort quelconque, mais suspendu vivant jusqu'à l'aveu de votre crime. Vous recevrez ainsi votre juste salaire et saurez qu'on ne tire pas profit de tout. Puis-je dire un mot ou préfères-tu que je m'en aille? Ne vois-tu pas que tes paroles m'exaspèrent? Est-ce ton cœur ou ton oreille que je blesse? Que t'importe? Je souffre où il me plaît. Le coupable te blesse le cœur, moi seulement l'oreille. Vais-je supporter longtemps ce bavard? Bavard, je le suis peut-être, mais pas coupable. Si, tu as vendu ton âme pour de l'argent. Quel dommage quand on pense de penser aussi fou. C'est ça, fait de l'esprit. En tout cas, si vous n'arrêtez pas le coupable, vous comprendrez que les sales profits n'apportent que déboires. Si on le trouve, ce sera tant mieux. Mais qu'on le prenne ou non, je ne me risque pas à revenir ici. Contre tout espoir, je suis encore en vie, je dis au Dieu un grand merci. De tous les prodiges de ce monde, le plus grand prodige est l'homme. De tous les prodiges de ce monde, le plus grand prodige est l'homme. Sur les abîmes de la mer, sur les vagues et sur les tempêtes, soulevés par le vent du sud, il s'aventure, il chemine. Sur les abîmes de la mer, sur les vagues et sur les tempêtes, soulevés par le vent du sud, il s'aventure et il chemine. La plus puissante des déesses, la terre impérissable, infatigable, il la fatigue chaque année du va-et-vient de ses charrues. Il la brise sous le pas des mulets. La plus puissante des déesses, la terre impérissable, infatigable, il la fatigue chaque année du va-et-vient de ses charrues. Il la brise sous le pas des mulets. Le peuple étourdi des oiseaux, l'engeance des fauves voraces, les habitants de l'océan,
il sait les capturer dans les nœuds des filets. Le peuple étourdi des oiseaux, l'engeance des fauves voraces, les habitants de l'océan, il sait les capturer dans les nœuds des filets. Et dans ses pièges, il enveloppe les bêtes errantes des montagnes et courbe sous son joug la crinière du cheval et l'infatigable taureau. Et dans ses pièges, il enveloppe les bêtes errantes des montagnes et courbe sous son joug la crinière du cheval et l'infatigable taureau. Paroles, pensées agiles, lois qui régissent les cités, tout cela il a appris à le forger lui-même, à se garder des flèches du gel et de la pluie, et à prévoir les lendemains prévisibles. La mort seule échappe à ses pièges, bien qu'il ait su se prémunir contre les redoutables maladies. La mort seule échappe à ses pièges, bien qu'il ait su se prémunir contre les redoutables maladies. Mais cette ruse et ce savoir qui dépasse toute espérance l'entraîne tour à tour vers le bien, vers le mal. Forte sera sa cité s'il suit les lois de son pays, s'il respecte les serments et les dieux. Mais morte sera sa cité s'il laisse le crime vivre en lui. Forte sera sa cité s'il suit les lois de son pays, s'il respecte les serments et les dieux. Mais morte sera sa cité s'il laisse le crime vivre en lui. Qu'il soit exclu de mon foyer, qu'il soit chassé de mes pensées, celui qui agirait ainsi. Qu'il soit exclu de mon foyer, qu'il soit chassé de mes pensées, celui qui agirait ainsi. Incroyable prodige. N'est-ce pas la jeune Antigone que je vois s'avancer, la pauvre fille du pauvre Édipe? Est-il possible que ce soit toi le rebelle aux ordres du roi, toi qui aies fait cette folie? Oui, c'est elle l'auteur de la chose. On l'a prise sur le fait. Mais où est Créon? Le voici qui sort du palais. Il arrive à point. Que se passe-t-il? En quoi mon arrivée est-elle à point? Roi, parfois on s'emporte, on jure à la légère et puis on se repent de sa première idée. Impressionné par tes menaces tout à l'heure, je m'étais bien juré de ne pas revenir de sitôt. Mais c'est un tel bonheur de rencontrer sur sa route une joie imprévue que je suis à nouveau devant toi au mépris de mon serment, j'en conviens. Avec cette fille que j'ai surprise à enterrer le mort. Cette fois, plus besoin de tirer au sort. La prise m'appartient à moi seul. Je te la remets. C'est ce que tu voulais. Agis donc à ta guise. Moi, je suis libre après avoir craint le pire. Soit. Elle est là. Mais où l'a-t-on prise et comment? Elle enterrait le mort. Que veux-tu de plus? Saisis-tu la portée de ce que tu dis? C'est elle, là, que j'ai vu enterrer le mort interdit. Et ça, c'est clair. Et comment l'as-tu prise sur le fait? Voilà. Aussitôt de retour, terrorisé par tes menaces, on débarrasse d'abord le mort de la terre qui le recouvrait. Puis on nettoie le corps car il commençait à sentir. Après quoi on s'assied tout en haut des rochers, à l'abri du vent à cause de l'odeur, en s'excitant l'un l'autre à coups d'injures pour ne pas relâcher notre veille. Tout ça jusqu'au moment précis où le disque brillant du soleil arrive en son zénith dans le ciel embrasé. Alors, à cet instant, une tornade nous fond dessus, soulève des tourbillons de poussière à travers la plaine, arrache les feuilles des arbres et bouche tout le ciel. Nous, on ferme les yeux et on attend la fin, ce qui dura un certain temps. Alors on aperçut la fille. Elle poussait des cris perçants comme un oiseau qui rentre au nid et le trouve vidé de ses petits. En voyant le corps nettoyé, elle éclate en sanglots et lance des malédictions contre ceux qui ont fait cela. Puis elle apporte une poignée de terre sèche et avec une aiguière en bronze, elle répand 3 fois de suite une libation sur le mort. Nous, on se précipite, on l'entoure et elle se laisse prendre sans résistance. On l'interroge sur ce qu'elle vient de faire, sur ce qu'elle a fait hier. Elle avoue tout. Moi, ça me donne de la joie et aussi de la peine. On est toujours content de se tirer d'affaire, mais livrer les autres au malheur, c'est pénible. Mais que veux-tu? Je suis ainsi. Je tiens plus à ma vie qu'à celle des autres. Et toi qui baisses la tête vers le sol, avoues-tu avoir fait cela? Oui, je l'avoue, je n'ai pas l'intention de nier.
Allez, file, va où tu veux, te voici débarrassé de tout soupçon. Et toi? Réponds-moi d'un mot, sans phrase. Connaissais-tu l'interdiction que j'avais faite? Évidemment, tout le monde la connaissait. Et tu as osé passer outre à mes lois? Oui, car ce n'est pas Zeus qui les a proclamées, ni la justice, compagne des dieux d'en bas. Ils n'ont jamais fixé de telles lois pour les hommes. Et tes interdictions, crois-moi, sont peu de choses à côté des lois naturelles et immuables des dieux. Ces lois que tu prétends fouler aux pieds, toi, un mortel. Elles ne sont pas d'hier ni d'aujourd'hui. Elles existent depuis toujours, au point que nul ne sait quand elles sont apparues. Et il faudrait que moi, par peur d'un homme, j'aille risquer le châtiment des dieux. Un jour ou l'autre, je mourrai, même sans tes édits, et j'ai tout à gagner, à mourir avant l'échéance. Car lorsqu'on vit comme je le fais, au milieu de malheurs sans nombre, on ne peut que gagner à mourir. Subir ce sort, pour moi, n'a rien d'intolérable. L'intolérable, c'était de laisser pourrir sans tombeau le corps de mon propre frère. Oui, c'était cela pour moi, l'intolérable. Mais à présent, ma conscience est en paix. Tu penses que je suis folle, mais le vrai fou en vérité, c'est celui qui me traite de folle. Elle est bien la fille de son père, la fille rebelle d'un père rebelle, qui n'accepte jamais les malheurs. Oui. Mais tu sauras que les caractères entêtés se brisent plus que les autres à la moindre occasion. Le fer durci au feu se brise au premier coup. Un simple mort dompte les chevaux les plus rebelles. On ne saurait impunément braver son maître quand on se trouve entre ses mains. Non contente de défier les lois que j'avais établies, cette fille vient sous mon nez faire la fière et s'en vanter. Qui serait l'homme de nous deux? Elle ou moi, si je laissais cette audace impunie? Elle a beau être la fille de ma sœur, elle a beau être le plus proche parent de tous ceux qui honorent le Zeus de notre foyer, ni elle, ni sa sœur n'échapperont à une mort infamante, car l'autre aussi a dû l'aider à ensevelir le mort. Qu'on l'amène! Je l'ai vue tout à l'heure errer dans le palais, hors d'elle-même, comme une égarée, dont il est vrai que les rebelles trahissent d'eux-mêmes leur félonie. Ce que je hais par-dessus tout, ce sont ceux qui se vantent de leurs crimes alors qu'ils ont été pris sur le fait. Je suis entre tes mains, que veux-tu de plus que ma mort? Rien. Ta mort me suffit amplement. Alors qu'attends-tu? Je n'ai aucun plaisir à entendre ta voix et n'en aurai jamais. Et toi non plus, tu n'en éprouves pas à m'écouter. Ou gagner une plus grande gloire qu'en mettant mon frère au tombeau. Tous ceux qui sont ici le crieraient comme moi si la peur n'enchaînait leur langue. C'est bien là le privilège des tyrans. Ils font et disent tout ce qu'ils veulent. Tu es la seule à penser ainsi de tous les gens de Thèbes. Ils pensent comme moi, mais ils n'osent parler. N'as-tu pas honte d'être seule contre tous? Il n'y a pas de honte à honorer un frère. Et celui qui l'affronta, n'était-il pas ton frère? Il était mon frère, de même père, de même mère. Alors pourquoi réserver à l'autre des honneurs sacrilèges? Qui te dit qu'Éthéocle les trouve sacrilèges? Parce que tu honores le traître à son égal. Ce traître était mon frère, non son esclave. L'un défendait sa patrie, l'autre la dévastait. La mort exige les mêmes lois pour tous. Les bons et les méchants n'ont pas les mêmes droits. Crois-tu que ces subtilités existent chez les morts? L'ennemi reste toujours un ennemi, même mort. Je ne suis pas faite pour haïr, mais pour aimer. Eh bien, si tu es faite pour aimer, va donc aimer les morts. Car tant que je vivrai, aucune femme ne m'imposera ses volontés. Voici venir Ismène. Devant les portes du palais, Ismène, tout en pleurs par amour pour sa sœur, les joues en feu, son beau regard voilé par la tristesse. Et si tu te glissais dans ma maison pour boire mon sang comme un serpent? Sans le savoir, je nourrissais deux monstres en ce palais, la ruine de mon trône. Allez, parle. Avoue que tu l'as aidé à enterrer le mort. Oui, je l'avoue. Puisqu'elle l'avoue aussi, je l'ai aidé. J'ai ma part de sa faute.
Non, la justice ne le permet pas. Tu n'as jamais voulu m'aider. J'ai agi seule. En te voyant dans le malheur, j'aurais honte de ne pas le subir avec toi. Hadès et ceux d'en bas connaissent les vrais coupables. Je hais ceux qui n'aiment qu'en parole. Ne me juge pas indigne de mourir avec toi et de faire moi aussi mon devoir pour le mort. Non, tu ne mourras pas avec moi puisque tu n'as rien fait. Ma mort suffit. Et quelle sera ma vie une fois privée de toi? Demande donc à Créon puisqu'il te tient à cœur. Pourquoi me faire du mal? Y prends-tu donc plaisir? Non. Moi aussi j'ai mal en te parlant ainsi. Pourquoi m'empêches-tu de t'aider à présent? Sauve ta vie si tu le peux, c'est ton droit. Je n'ai rien à dire. Mais je veux partager ta mort, pourquoi le refuser? Tu as choisi la vie, moi j'ai choisi la mort. En dépit de mes avertissements. Tu as paru sage à certains, j'ai paru sage à d'autres. Peut-être avons-nous eu tort toutes deux? Ne crains rien. Toi, tu vis. Moi, je suis vouée aux morts et je leur ai donné ma vie. Mais ces deux filles sont folles! L'une depuis toujours et l'autre à l'instant même. Comment notre raison pourrait-elle résister devant de telles épreuves? Ces épreuves, tu les as cherchées. On est dans cette criminelle. Et que va devenir ma vie sans Antigone? Ne parle pas d'Antigone, elle n'existe plus. Tu vas tuer la fiancée de ton fils? Il trouvera d'autres sillons à labourer. Non! Ils étaient promis l'un à l'autre. Je ne veux pas d'une folle pour belle-fille. Pauvre Aimon, comme ton père te méprise. Tu commences à m'ennuyer avec ton mariage. Vas-tu vraiment priver ton fils de sa promise? Oui. La mort saura mettre un terme à leurs noces. Ainsi, Antigone va mourir. Elle va mourir. Allez, dépêchez-vous. Emmenez-les dans le palais, enfermez-les, qu'elles ne puissent plus s'échapper. Les plus hardis cherchent à fuir quand ils voient la mort tout près d'eux. Heureux ceux dont la vie n'a jamais connu le malheur. Lorsque les dieux s'en prennent à un foyer, les désastres déferlent sur toute la lignée, comme la houle venue du large, hérissée par les vents de Thrace, roulant sur les abîmes de la mer, brassant le noir gravier des profondeurs. Et les caps gémissent sous les coups de ces vagues. Ainsi depuis longtemps déferlent les malheurs, sans trêve, de crête en crête, de lignage en lignage, sur la maison des Labdacides. Un Dieu toujours présent s'acharne sur la race. L'ultime espoir qui demeurait pour le foyer d'Édipe, l'espoir de ces deux filles encore vivantes, le voici dispersé à son tour, pour un peu de poussière sanglante, offerte aux dieux d'en bas, engendreuse de folie furieuse et de délire. Quel insensé pourrait prétendre contester ta puissance aux Zeus? Ni le sommeil qui soumet tous les êtres, ni les mois qui toujours se succèdent, ne peuvent rien contre ta force. Insensible au temps, maître de la durée, tu demeures sur ton Olympe, éblouissante comme du marbre. Le demain et l'après-demain, l'hier et l'avant-hier confirment. Ta grande loi, la vie de l'homme, jamais n'est exempte de maux. Et l'espoir va de ci de là, pour certains sources de bienfaits, pour beaucoup sources d'illusions, pièges perfides où les désirs se prennent. Et l'homme ne comprend son erreur qu'une fois brûlé par les flammes du mal. Sages sont ces paroles d'un sage que j'ignore. Quand l'homme prend le mal pour le bien, c'est qu'un Dieu mène son âme vers l'abîme. Alors malheur à lui, car le désastre est proche. Créon, je vois venir ton fils Aimon, le plus jeune de tes enfants. Est-ce le chagrin de perdre Antigone, sa fiancée, qui le conduit ici? Je lis sur son visage une douleur extrême. Nous allons le savoir. Mon enfant, tu connais la décision irrévocable que j'ai prise à l'égard d'Antigone. J'espère que tu n'en veux pas à ton père et que, quoi qu'il arrive, nous resterons toujours amis. Père, je suis ton fils, et tes avis, jusqu'à ce jour, m'ont toujours montré le bon chemin. C'est pourquoi ils sont à mes yeux plus précieux qu'un mariage. Tu as raison. Garde bien en toi ces principes. Fie-toi toujours aux avis paternels.
N'est-ce pas là le vœu formé par tous les pères? Avoir pour fils des rejetons dociles qui vous vengent de vos ennemis et qui respectent vos amis. Engendrer des fils indociles, c'est se détruire soi-même. Garde-toi bien de perdre ta raison pour le plaisir que peut donner la femme pour les baisers frigides d'une mauvaise épouse. On ne fait pas son amie d'une folle. Repousse-la avec mépris et laisse-la trouver un mari aux enfers. De tous les habitants de Thèbes, elle est la seule à s'être dressée contre moi. Et je ne trahirai pas le serment prêté au nom de cette ville. Antigone mourra, malgré ses prières aux Zeus de notre foyer. Si je laisse l'anarchie s'installer au cœur de ma propre maison, les étrangers se croiront tout permis. Être juste à l'égard des siens, c'est l'être aussi pour sa cité. Celui qui viole les lois ou qui veut n'en faire qu'à sa tête, celui-là, je le désavoue. Tout citoyen doit obéir au chef que la cité se donne, lui obéir en tout, dans les petites choses et dans les grandes. Obéir à ses ordres justes et même à ses ordres injustes. Car celui qui sait obéir aujourd'hui, demain sera commandé, j'en suis sûr. L'anarchie est le pire des fléaux. Elle corrompt les cités, elle ruine les foyers, elle sème la déroute à l'heure des combats. Aussi convient-il d'obéir aujourd'hui aux ordres édictés dans l'intérêt de tous et de ne pas écouter cette femme. S'il faut céder, cédons au moins sous les coups d'un autre homme pour qu'on ne puisse dire qu'une femme nous a vaincus. Si mon grand âge me permet d'en juger, tes paroles, Créon, ne sont pas dépourvues de bon sens. Père, en attribuant aux hommes la raison, les dieux leur ont fait le plus précieux des dons. Peut-être en parlant comme tu viens de le faire, parles-tu selon ta raison. Ce n'est pas à moi d'en juger. Mais on peut aussi raisonner autrement. Moi, ton fils, depuis longtemps j'écoute dans ton propre intérêt ce qui se dit, ce qui se fait, ce qu'on blâme et ce qu'on approuve. Ta seule vue paralyse le simple citoyen et le contraint à taire les mots qui risqueraient de te déplaire. Mais moi, dans l'ombre, je peux les écouter et j'entends toute la ville de Thèbes gémir sur le sort d'Antigone. Moins qu'aucune autre, elle mérite de mourir de cette mort honteuse pour un acte aussi grand, aussi noble. Elle n'a pas voulu que le corps de son frère reste sans sépulture et devienne la proie des chiens. Elle mérite la gloire, non l'infamie. Voilà ce que l'on dit. Voilà les mots qui secrètement sont prononcés contre toi dans la ville. Père, en te parlant ainsi, je ne pense qu'à ton bonheur. Car pour un fils, rien n'est plus à souhaiter que la gloire d'un père. Mais réfléchis un peu et ne crois pas d'emblée que ta vérité soit la seule qui existe. Ceux qui croient être seuls à détenir la vérité, seuls à savoir et seuls à penser juste, creuse-les, tu n'y trouveras que néant. Apprendre n'a rien de honteux pour un sage. Vois, l'arbre qui plie conserve seul son feuillage sur le bord des torrents, alors que celui qui résiste est déraciné tout entier. Et le marin qui ne veut pas lâcher l'écoute au cœur de la tempête conduit son bateau tout droit vers le naufrage. Allons, apaise ta colère, renonce à t'obstiner. Si je peux, malgré mon jeune âge, me permettre un avis, je dirais qu'on doit obéir à tout homme qui possède la science infuse. Mais si un homme ne la possède pas, et c'est presque toujours le cas, il devrait écouter ceux qui veulent son bien. Roi, suis l'avis de ton fils, car il me paraît sage. Et toi, aimons ceux de ton père, lorsqu'ils le sont aussi. Comment je suivrai les remontrances d'un garçon si jeune, à mon âge? Quand mes avis sont raisonnables, pourquoi pas? Ce n'est pas mon âge qui compte, ce sont mes actes. Tes actes? Tu t'inclines devant des rebelles? Non, je ne demande aucun égard pour les êtres nuisibles. Et Antigone, n'est-elle pas nuisible à la cité? Ce n'est pas la vie des Thébains. Est-ce aux Thébains de me dicter leurs ordres? Vois, tu raisonnes encore comme un enfant. Pour le compte de qui dois-je gouverner Thèbes? Aucune cité n'est la propriété d'un homme. Quoi? La cité n'appartiendrait pas à son chef? Si, à condition de régner seul dans un désert.
Tout cela pour défendre une femme. C'est toi que je défends, toi seul. Belle défense, en faisant mon procès. Oui, car je te vois bafouer la justice. Est-ce bafouer la justice que d'agir comme un roi? Est-ce agir comme un roi que d'insulter les dieux? Honte! Honte! Tu es aux ordres d'une femme! Non, je suis aux ordres de la raison. Ta raison, elle ne vise qu'à sauver Antigone. Non, c'est toi que je veux sauver, c'est moi, c'est l'honneur des dieux infernaux. Et moi, je ne te dis qu'une chose. Tu n'épouseras pas Antigone vivante. Bon, elle mourra, mais un autre mourra aussi. Si je comprends bien, tu menaces ton père. Je ne te menace pas, je réponds à tes divagations. Tu veux me raisonner quand tu as perdu la raison. Si tu n'étais mon père, je dirais que c'est toi qui la perds. Tu es l'esclave d'une femme, je t'ai assez entendu. Toi seul, sans doute, as le droit de parler. Ah, c'est ainsi. Eh bien, par l'Olympe, tu vas te repentir de me parler comme tu le fais. Garde! Amenez cette petite peste. Amenez Antigone. Elle va mourir ici, sous les yeux de son fiancé. Non! Non! Elle ne mourra pas ici, sous mes yeux. Cela, jamais. Et jamais, toi non plus, tu ne me reverras vivant. Reste donc avec ta folie et avec ceux qui la supportent. Roi, Aimon vient de partir fou de colère. Sa douleur me fait peur tant il souffre. Qu'il s'en aille, puisqu'il se croit si fort. Quoi qu'il fasse, il n'empêchera pas ces deux filles de perdre la vie. Tu veux les tuer toutes les deux? Non, pas celle qui n'a rien fait, tu as raison. Et Antigone, quel sort lui as-tu préparé? Je la mènerai en un lieu inconnu des hommes, et je l'enfermerai vivante dans un souterrain, en lui laissant un peu de nourriture par respect pour les dieux et pour épargner à Thèbes la souillure. Qu'elle demande donc à Hadès, le seul dieu qu'elle adore, la faveur de ne pas mourir. Sinon, elle apprendra qu'il ne lui sert à rien de vénérer la mort. Amour, Dieu invaincu. Amour, partout présent. Tu gouvernes l'instinct des bêtes. Tu fais le guet au front des jeunes filles. Au-dessus des abîmes salés. Au-dessus des repères des fauves. Tu cours inlassablement. Homme ou Dieu, nul n'est épargné. Chacun succombe à ton étreint. Chacun délire à ton approche. Tu fais le malheur des heureux. Tu fais l'injustice des justes. Comme ce fils que tu rends fou au point de combattre son père. Le désir règne clairement, lancé par les yeux d'une femme, déjà offerte au lit nuptial. Le désir, compagnon des grands, le désir qui régit l'univers. Aphrodite gouverne le monde à sa guise. Regardez. Je ne peux retenir mes pleurs. Voici Antigone, traînée contre son gré vers le lieu de l'éternel sommeil. Voyez-moi, citoyen de la terre ancestrale, parcourir mon dernier chemin, lever mes yeux une dernière fois vers le soleil étincelant. Bientôt, la mort va me saisir et m'entraîner vivante au bord de l'Achéron, avant qu'ait résonné devant mon lit de femme les chants de l'hyménée. Ô Achéron, c'est toi que je vais épouser. Au moins t'en vas-tu vers le pays des morts, auréolé de gloire et de louanges, sans avoir connu les maladies qui rongent, ni la blessure des combats. Seul de tous ceux qui habitent ce monde, tu as choisi de descendre vivante aux enfers. D'autres que moi eurent même destin, comme cette étrangère de Phrygie, la fille de Tantale au sommet du Sipyle, comme un lierre tenace, le roc l'a enserrée, la pierre l'a dévorée, et maintenant, devenue pluie, devenue neige, ses pleurs ruissellent sur la crête des monts. Mais
Niobé était fille d'un dieu. Nous autres sommes enfants des hommes. Et toi, une mortelle, tu vas connaître dans ta vie et ta mort ensemble le sort d'une déesse. Te moques-tu de moi? Au nom des dieux de mon foyer, attends au moins que je sois morte, si tu dois rire de mon sort. Oh, ma cité, ô riche citoyen de ce pays, source de Dircé, terre sacrifiée de Thèbes, je vous prends à témoin, sans être pleuré par les miens, victime d'une loi criminelle. Je m'en vais vers la mort, vers cette demeure souterraine qui va devenir mon tombeau, indifférente aux vivants et aux morts, étrangère chez les vivants et chez les morts. Tu es allé très loin sur la voie de l'audace. Tu t'es heurté au socle impressionnant de la justice, mon enfant. Et tu paies aujourd'hui les fautes de ton père. Tu as touché mon cœur du mot le plus sensible, celui qui me hante sans cesse. Destin cruel de mon père et le destin de notre race, à nous, descendants de Laios. Ô l'innuptiale de ma mère, étreinte incestueuse de mon père et de celle qui m'a mise au monde, horreur dont je suis la fille. Vers eux je m'en vais maintenant, maudite, sans avoir connu d'homme. Maudite soient les noces de mon frère, mort, meurtrier de sa sœur vivante. Respecter les dieux est digne de louange, mais quand on détient le pouvoir, on n'aime pas ceux qui désobéissent. Tu n'as voulu écouter que toi-même, et c'est cela qui t'a perdu. Privé de pleurs, privé d'amis, privé d'époux, je vais vers le sort qui m'attend, sans plus revoir l'œil radieux du soleil, sans la moindre larme d'adieu, ni la moindre parole amie. S'il fallait écouter jusqu'au bout les cris et les gémissements de ceux qui vont mourir, on n'en finirait plus. Allons, vite, emmenez cette fille. Enfermez-la dans le souterrain, comme j'en ai donné l'ordre. Et laissez-la seule pour qu'elle y meure si elle doit y mourir, ou qu'elle y vive sous la terre si les dieux lui prêtent vie dans son tombeau. Nous avons évité toute souillure à son égard. Elle ne reverra plus le monde des vivants. Ô tombeau qui sera la chambre de mes noces, ô souterrain qui va m'emmurer à jamais, je vous rejoins, et je rejoins les miens qui habitent déjà auprès de Perséphone, avant d'avoir vécu ma juste part de vie. Mais en partant vers vous, je garde, au fond de moi, l'espoir d'y retrouver mon père et son amour, mon père, tant aimé par ma mère, d'y retrouver mon frère aussi, mon frère bien-aimé. N'est-ce pas moi? N'est-ce pas mes propres mains qui ont lavé vos corps lorsque vous êtes morts, qui les ont purifiés, qui ont versé sur eux l'eau des cruches rituelles? Regarde, Polynice, regarde ce que j'endure pour avoir purifié ton corps. J'ai fait ce que je devais faire, comme eût agi tout être raisonnable.
Si j'avais eu un mari, des enfants, et que le corps de mon mari pourrisse sur ce sol, je n'aurais pas agi ainsi, seul contre toute la cité. Tu veux savoir au nom de quoi j'ai fait cela? Écoute alors, mon mari mort, j'aurais pu en trouver un autre, avoir d'un autre, d'autres enfants, mais maintenant que mon père et ma mère sont morts, aucun autre frère ne naîtra plus jamais pour moi. Voilà au nom de quoi j'ai agi. Voilà ce qui a décidé du reste. Voilà pourquoi je suis coupable et rebelle aux yeux de Créon. Frère bien-aimé. Et maintenant je suis entre ses mains et il m'emmène vers la mort. Privé d'époux, privé de noces, sans avoir eu comme tant d'autres un foyer heureux, des enfants. Je vais me perdre toute seule dans le sombre tunnel où réside la mort. En quoi ai-je offensé les dieux? Mais à quoi bon parler des dieux? À quoi bon chercher un allié? Pour avoir été pieuse, on me traite d'impie. Si les dieux approuvent cela, alors j'accepte d'être appelée coupable. Mais si les dieux le désapprouvent, je souhaite à mes ennemis de ne pas subir quelques jours l'injuste épreuve qu'ils m'infligent aujourd'hui. Même vent et même tempête agitent encore son âme. Et ceux qui doivent l'emmener vont bientôt regretter leur lenteur. Ma mort est donc imminente si ce sont là tes derniers mots. Mes derniers. Inutile d'espérer me voir changer d'avis. Terre de Thèbes, cité de mes pères, Dieu fécondateur de ma race, ma mort s'approche. Ma mort est là. Regardez bien, vieillard de Thèbes, regardez bien. La survivante de vos rois et ce qu'elle souffre pour avoir respecté les dieux. Danaé connut le même sort tragique. On la priva de la lumière du ciel. On l'emmura dans une prison de bronze pour qu'elle y survive dans l'ombre. Elle aussi était de naissance illustre, et elle portait en elle la semence de Zeus, le fruit de la pluie d'or. Richesse, armes, remparts, navires battus des flots. Rien ne résiste à la puissance du destin. Le fils de Dryas, le roi des Édoniens, éprouva lui aussi la force du destin. Dionysos l'emmura dans une prison de pierre pour avoir ri de lui. Sa folie déchaînée s'y calma peu à peu, et sa langue démente, qui avait insulté le dieu. Il voulait arrêter l'errance des femmes possédées, éteindre la flamme sacrée, défier les muses amies des flûtes. Sur les rivages du Bosphore, là où la mer baigne les roches bleues, se trouve Salémidès de Thrace. Arès, protecteur de la ville, y assista au crime atroce qui priva de leur vue les deux fils de Phinée. Leurs yeux devinrent deux grands trous vides, d'où béait la vengeance leurs yeux crevés par les ongles perfides de leurs marâtres. Et ils pleuraient, et ils criaient dans leur malheur sans fin. Malheur aussi avaient été les noces de leur mère. Elle était née de l'antique famille d'Érectée. Elle avait grandi au milieu des orages dans des grottes lointaines, car elle était fille d'un dieu, fille du vent du nord, et comme lui, d'un bond elle franchissait les hauts sommets. Mais elle dut subir elle aussi la loi des moires qui ne vieillissent pas. Chef de Thèbes, je fais route avec cet enfant dont les yeux me servent de guide. Un seul y voit pour deux. Quelle nouvelle nous apportes-tu, Tirésias? Je vais te le dire. Et toi,
Obéis aux devins. Jusqu'à présent, j'ai toujours suivi tes conseils. Et cela t'a permis de bien diriger ta cité. Je reconnais que tes avis furent les bons. Alors, Créon, écoute-moi une fois de plus. Tu es en train de côtoyer l'abîme. Tu m'effraies. Que veux-tu dire? Tu vas l'apprendre, car le ciel m'a fait signe. J'étais assis sur le siège augural, ce siège toujours environné d'oiseaux, et voici que me parviennent du haut des cieux des cris aigus, une clameur inconnue de moi jusqu'alors, et le bruit d'oiseaux qui se battent et s'entredéchirent de leurs serres. Aussitôt, j'immole une victime sur le feu de l'autel, mais la flamme refuse de jaillir. La graisse des cuisses fond sans brûler, grésille sur les braises. Le bois fume, la bile se répand sur l'autel. Les os saillent de la graisse suintante. Tout cela, ces signes maléfiques, ce refus des dieux, je l'apprenais par cet enfant. Il est mon guide, à moi qui guide tous les autres. Ce mal qui ronge la cité, ce mal nous vient de toi. Les autels, les foyers de Thèbes sont souillés par le corps pourri du fils d'Édipe, abandonné par toi aux chiens et aux rapaces. Les dieux n'acceptent plus nos sacrifices, n'acceptent plus le feu pour nos victimes, et les oiseaux repus de graisse de cadavres n'ont plus de cris propices pour nous tous. Réfléchis bien à tout cela, mon fils. Tout homme peut se tromper, mais à moins d'être un criminel ou un fou, il essaie de réparer sa faute et non de persévérer dans l'erreur. Créon, soumets-toi à ce mort. Cesse de t'acharner sur un cadavre. Quelle joie éprouves-tu à tuer un mort? C'est à toi que je pense, à toi seul. Écoute-moi, et le plus grand profit sera pour toi. Vieillard, vous vous êtes donc donné le mot pour tirer vos flèches contre moi comme des archers sur une cible. Tous, y compris les devins. Pourtant, sachez-le bien, vous ne trafiquerez pas de moi à votre gré. Trafiquez avec tout le reste, entassez, si vous le voulez, tout l'argent de Sardes et tout l'or des Indes, mais ce mort restera où il est, dehors et sans tombeau. Si les aigles de Zeus en personne venaient prendre ses restes et les porter jusqu'au trône des dieux, même alors j'interdirais de l'enterrer. Les hommes, je le sais trop bien, sont trop faibles pour souiller les dieux. Bien des gens plus habiles que toi, mon pauvre Tirésias, sont tombés de très haut pour avoir, sous l'apparence de beaux discours, caché leur hantise du gain. Hélas, quel homme saura ou comprendra jamais Quelle banalité veux-tu encore sortir? Que la sagesse vaut plus que tout. Et la folie moins que rien, je le sais. C'est pourtant le mal qui te ronge. Je préfère me taire pour ne pas t'insulter. Dire que je suis menteur, n'est-ce pas m'insulter? La race des devins aime beaucoup l'argent. Et celle des tyrans les victoires faciles. Oublies-tu que tu parles à ton roi?
Oublies-tu que tu as sauvé la ville grâce à moi? Tu sais être devin, mais tu t'en sers bien mal. Tu vas m'obliger à te dire ce qu'il vaudrait mieux taire. Parle donc. Sauf si on t'a payé pour cela. Mon seul paiement, c'est ton propre salut. Assez, je ne suis pas à vendre, je te l'ai déjà dit. Eh bien, je vais parler. Sache que ce jour même, avant que le soleil ait terminé le cycle de son cours, tu devras, en échange du mort, donner toi-même un mort issu de tes propres entrailles. Toi qui retiens sur cette terre le corps d'un mort, qui le prive des rites et des offrandes qui lui reviennent, et qui enferme une âme vivante sous la terre, dans une prison de pierre. De quel droit violes-tu ainsi la loi des dieux? De quel droit leur imposes-tu ton propre droit? C'est pourquoi les vengeresses, les sûres messagères de la mort et des dieux, les Érinies, tissent déjà pour toi le filet où tu vas te prendre. Réfléchis bien à tout cela, car nul ne m'a payé pour te parler ainsi. Dans quelque temps, oui. Très bientôt. Ta maison retentira de cris de deuil. Et la haine va détruire les villes. Et les soldats n'auront plus pour tombeau que le ventre des chiens, des fauves et des rapaces traînant à travers les cités la puanteur des corps pourris. Les voici, ces flèches dont tu parlais. Ces flèches que ma colère décoche contre toi. Tu ne pourras y échapper. Enfant, reconduis-moi à la maison. Laissons-le déverser sa bile sur de plus jeunes. Cela lui apprendra à tenir sa langue et à raisonner autrement que comme un forcené. Roi, ce qu'il vient de dire est terrible. Ces oracles n'ont jamais menti, tu le sais. Et nous aussi, nous le savons depuis que nos cheveux noirs sont devenus des cheveux blancs. Oui, je le sais, j'en suis moi-même effrayé. Me soumettre est terrible, mais résister et provoquer un tel désastre est plus terrible encore. Alors calme-toi, fais preuve de sagesse. Dis-moi ce qu'il faut faire et je t'obéirai. Cours vite vers Antigone, fais-la sortir de sa prison et dresse un tombeau pour le mort. C'est là ce que tu crois. Il me faut me soumettre. Et dépêche-toi, car les désastres envoyés par les dieux courent souvent plus vite que nous-mêmes. Tu as raison. Je réfrène mon cœur et je t'obéis. Va, et agis en personne. Allez, vous tous, prenez vos haches et courez vers cette colline. C'est moi qui ai enfermé Antigone, c'est moi qui la délivrerai. Je crains qu'il n'y ait d'autre issue pour l'homme que de respecter l'ordre du monde jusqu'au terme de son existence. Toi, l'orgueil des Thébains, Dieu aux noms innombrables, fils de Zeus aux sourds grondements, toi qui séjournes volontiers dans la riche Italie, toi qui hantes les vallées de Déméter et de Simienne, toi qui habites Thèbes, la cité des Bacchantes, au bord de l'Isménos, la cité fécondée par le sperme du vieux dragon. Ô Bacchos, sur la roche échancrée, où les nymphes du mont Parnasse, tes bacchantes vont dansant,
T'ont aperçu les torches et la claire source de Castalie? Tu venais des monts, de Nyssa couverts de lierre, parmi les champs divins de l'Évoé. Ô toi qui visites les chemins de Thèbes. Mais aujourd'hui, la ville que tu aimes le plus, cette cité de Thèbes succombe sous le poids du malheur. Franchis les sommets du Parnasse et les détroits gémissants. Viens secourir ta ville. Qu'aurais-je des planètes aux regards enflammés? Roi des cris nocturnes, apparaissent avec tes compagnes qui, dans leur délire de nuit, te célèbrent, ô Bacchos, par des chœurs et des danses. Voisins du palais de Cadmos et d'Amphion, désastre et grande joie tour à tour se partagent sans fin la vie de l'homme. Quand l'homme est heureux, le destin l'anéantit. Quand il est malheureux, il le remet sur pied. Jamais sa vie ne demeure intangible ni sûre. Ainsi du roi Créon. Son bonheur me faisait envie. Il était le sauveur de sa ville et de son pays. Il détenait sur tous le pouvoir absolu. Il possédait de beaux et de nombreux enfants. Eh bien, tout cela, à présent, n'est plus que souvenir. Quand un homme perd ce qui faisait sa joie, il n'est plus un être vivant. Il est un cadavre qui marche. Tu peux être riche et posséder beaucoup, tu peux vivre aussi bien qu'un roi. Tout cela, à mes yeux, n'est que fumée si le bonheur et le plaisir en sont absents. Quelle nouvelle viens-tu nous annoncer? Quel malheur a frappé notre roi? Ils sont morts. Les vivants les ont tués. Que veux-tu dire? Qui est mort et qui a survécu? Aimon est mort. Et la main qui l'a tué... Est-ce sa propre main ou celle de Créon? La sienne. En raison du crime de son père. Oh, Tirésias, tes oracles n'ont pas menti. Non, ils n'ont pas menti. Et maintenant, que faire? Regarde, je vois Eurydice, l'épouse de Créon qui vient de quitter le palais. En sort-elle par hasard ou a-t-elle entendu quelque chose? Citoyen, j'allais partir de ce palais pour aller supplier la déesse Pallas quand j'ai entendu vos paroles. La main sur la porte entr'ouverte, j'ai surpris des propos terribles qui ne présagent rien de bon pour mon foyer. Et ma frayeur fut telle que mes femmes ont dû me soutenir. Allons, parlez, dites la vérité. Je saurai l'écouter. Je n'en suis pas à mon premier malheur. Maîtresse, je te dirai ce que j'ai vu sans te cacher la vérité. À quoi bon déguiser les faits puisqu'il me donnerait le démenti? Aux côtés de ton épouse, je me suis rendu dans la plaine à l'endroit où gisait le corps de Polynice, déchiré sans merci par les chiens. Nous adressons une prière à la déesse des chemins et à Pluton pour qu'ils retiennent leur colère. Nous purifions le cadavre en le lavant d'une eau lustrale et nous brûlons les restes avec des rameaux verts. Puis, en hâte, nous entassons de la terre sur son corps. Après quoi, nous nous dirigeons vers le souterrain d'Antigone, vers sa chambre de roc et de mort. Mais voici que de loin, un cri déchirant nous parvient. Une plainte venant du sépulcre. Créon s'approche. Les cris redoublent, l'entourent de tous côtés. Alors, il lâche ces mots terribles. Malheureux. Est-ce à mon tour d'être devin? Cette route que je gravis est la route de mon malheur. Oui, cette voix est celle d'Aimon. C'est celle de mon fils. Allez vite, courez vers le tombeau, défoncez-le, glissez-vous à l'intérieur, et dites-moi si cette voix est bien la sienne ou si les dieux se jouent de moi. Alors, nous nous penchons par l'ouverture, nous regardons vers le fond du tombeau, et dans l'ombre, nous apercevons Antigone pendue, étranglée par le lacet de son voile, et contre elle, la pressant, l'étreignant dans ses bras. Aimon, en pleurs, hurlant la perte d'Antigone, son mariage détruit, le crime de son père. En le voyant,
Créon pousse un cri déchirant, se précipite vers son fils et lui dit en pleurant « Que fais-tu, malheureux? Pourquoi cela? Es-tu devenu fou? Viens vite, viens avec moi, je t'en supplie. » Aimon fixe sur lui un œil de rage. Il lui crache au visage et sans un mot tire son épée. Créon lui échappe d'un bond. Alors Aimon tourne sa rage contre lui, appuie le fer contre son flanc et l'enfonce à moitié. Et dans un ultime sursaut, il presse contre sa bouche qui vomissait le sang les joues livides d'Antigone. Oui, un mort embrassait une morte. Lui aussi célébrera ses noces dans l'Hadès. Que dire de tout cela si ce n'est que violence et folie sont cause de bien des malheurs chez les hommes? Regarde, la reine est repartie sans un mot, sans la moindre parole pour nous dire... Cela me surprend moi aussi. Mais peut-être veut-elle pleurer les malheurs de son fils dans le silence du palais, loin de la ville avec ses servantes. C'est une femme réfléchie. Elle ne peut agir à la légère. Peut-être. Mais ce silence est chargé d'inquiétants présages. Eh bien, je vais voir moi-même si son cœur ne cache pas quelque douleur secrète. Je me rends au palais, tu as raison. Un tel silence est lourd d'angoisse. Voici le roi Créon. Il porte dans ses bras l'irréfutable preuve que les dieux me pardonnent d'une faute dont il est l'unique responsable. Oh, sagesse insensée. Entêtement coupable. Regardez. Le sang de la victime est aussi celui du bourreau. Oh, décision dictée par la folie. Oh, mon fils, sitôt parti, ravi de si bonheur par la mort, une mort fille de ma démence. Tu reconnais bien tort tes fautes, roi Créon. Oui, je viens de comprendre. De comprendre trop tard. Un Dieu pèse sur moi de son ombre terrible. Un Dieu m'a entraîné sur ce chemin de mort, m'a fait piétiner toute joie. Malheur des hommes. Io, Io. Malheur sans fin. Io, Io. Tes malheurs ne sont pas finis, maître. Il en est que tu tiens dans tes bras, il en est d'autres qui t'attendent dans l'ombre de ta maison. Quel malheur pourrait dépasser celui-ci? Ta femme est morte, en vraie mère du mort. Elle s'est frappée d'un fer. Oh. Port inexorable de la mort. Pourquoi m'attires-tu vers toi? Et toi, messager de désastre et d'horreur, qu'as-tu dit tout à l'heure? Ne vois-tu pas que tu parles à un mort? Oui, qu'as-tu dit? Un nouveau cadavre, frère jumeau de l'autre? Tu peux voir le corps à présent. Il est visible à tous. Oui, je le vois. Mes yeux voient ce nouveau désastre. Que vais-je devenir désormais? Regardez. Je tiens encore dans mes bras le cadavre de mon propre fils. Et voici qu'un nouveau cadavre est là, devant mes yeux. Elle s'est frappée d'un fer tranchant, et son corps a roulé au bas de l'autel. Elle a gémi sur son premier fils, Mégaré, mort au combat, puis sur Aimon. Elle est morte en te maudissant, en t'appelant assassin de ton fils. La peur m'entraîne. La peur me prend. Allons, venez,
Venez plonger en moi le fer de votre épée. Je me noie. Au secours. Je m'enfonce dans les abysses du destin. La morte t'a désigné ouvertement comme l'assassin de ces 2 morts. Et comment a-t-elle répandu son sang? Elle s'est frappée d'un couteau en plein cœur quand elle surprit les chants de deuil de ton fils. Hélas, la faute est mienne. Elle ne peut être à d'autres. Oui, c'est moi le coupable. C'est moi qui t'ai tué, ô femme. Allons, emmenez-moi. Emmenez-moi très loin maintenant que je ne suis plus rien. Tu as raison. Bien que la raison s'accommode mal du malheur, il faut abréger ta douleur. Oui. Vienne. Vienne, mon dernier jour. Ma mort tant désirée. Qu'elle vienne et que jamais plus je ne connaisse le lendemain. Ne pense pas à l'avenir. Le présent exige des actes. Notre futur ne dépend pas de nous. Je veux mourir, c'est mon vœu le plus cher. Non, ne fais plus de vœux. Laisse la mort en paix. Nul ne peut disposer du destin qu'il s'est forgé lui-même. Emmenez-moi. Emmenez loin d'ici le démon qui a tué son fils, le fou qui a assassiné sa femme. Je ne sais plus, je ne vois rien. Mon destin est trop lourd. Je m'enfonce. Pour trouver le bonheur, il faut posséder la sagesse. Être sage, c'est savoir respecter les dieux. Éviter les mots insolents qui attirent la vengeance du sort. La sagesse est le fruit de l'âge. Antigone de Sophocle. Traduction Jacques Lacarrière. Réalisation Georges Perrault. Claire Lannes, Antigone. Corinne Juresco, Ismène. Paul Crochet, le Coryphée. Georges Claes, Créon. Richard Samut, le Garde. Stanislas Nordet, Aimon. Jean Levray, Tirésias. Renaud Danner, le Messager. Claude Darvy, Eurydice. Mohamed Rouabi, le Serviteur. Le Cœur, Philippe Magnan. Marc-Henri Boisse. Paul Riégère. André Casalas. Bruitage, Sophie Bissans. Assistante, Laurence Millet. Collaboration technique, Rémi Fessard. Prise de son et mixage, Michel Créis.